Cuairt Aintín in Eabharc. Ihe dé céadaoin a bhí ann agus bhí aine ag suí taobh lena man an tullag sa seomra suite le bheith ag breathnú an gcrancóir náisiúnta. Bhí ticéad ceana ag man an oíche áirithe seo. D'fhógair an láithreoir dathú gach uimhir le gus séamh de réir mar a tháinig siad amach agus cheas sí le miongaire sásta ar a thaidhg idir gach uimhir. Bhí mam ag breathnú go géir ar ticéad agus í ag deimhnú an raibh na hibhreacha ar fad aici. Na hibhreacha a tháinig amach ná a 2, a 6, a 4, a 9, a 23 agus 36. Iontas na niontas. Bhí cuille uimhir ag mam ar a ticéad agus bhí an crancóir náisiúnta buaite aici. Ní raibh mam in ann an deascéal a creidúint. Ar an tuirt, tharraing áine a gcutháin as a póca agus thosaigh sí ar theachtareachta clóscríomh ar an scáileán. Bhí sé ag gceist áine a Aintín eithne a chur ar an eolas mar gheall ar an deascéal. Dheirfiúr le mam a bhíonntí agus bhí sí ina cónaí trasna an Atlantic in Eabharc. Bhí sé thart ar a 3 clog sa tróna ann agus ní raibh scamal sa spéir. Bhí árasán eithne thuas go háard I dteach spéire agus bhí radharc álann ón bhuineog ar na tithe spéire eile timpeall uirthi. Thúla eithne a phón ag preaba agus nuair a léigh sí an teachtracht bhí luachmhar uirthi. Chum sí freagra go gasta ag gabháil chomh le mam agus bhuail eithne do bhaim taitneamh a bhaint as an dúis. Chuir an freagra sin mam ag smaoinemh ar conas taitneamh ceart a bhaint as an dúis mhór airgid. Thosaigh sí ag plé na ceiste le háine. Ar ceartaí cuid a thabhairt do cathranacht. Ar ceartaí teach mór mílteanach a cheannach agus linn snámha ann. Ar ceartaí cuairt a thabhairt ar eithne in Eabharc. Dífrigh Aintín tuigeann nár bhéidir le an 3 rud a dhéanamh. Dúirt mam le háine go raibh an ceart iomlán aici. Láithreach bán thosaigh an bheirt acu ag fiosrú eitiltí agus lóistín, agus ní ar fhada go raibh siad curtha in áireamh acu. Bhí sceitiméine an domhan ar bhaim tuairt faoin turas seo mar ní raibh sí ar saoire thar riamh roimhe seo. Theasta go hí cuairt a thabhairt ar eithne le fada, ach ní raibh dóthain airgid aici. Thaithin an turas eitleán go mór le mami. B'íomh an léithí bheith ag breathnú amach fuinneog an eitleán anuas ar na scamal thíos fuaithe. Bhí sé geal grianmhar os cionn na scamal agus ba chúis mhór sime farsing na farracha do bhaim. Nuair a thuirling mami agus áine ar thalamh Mheiriceá ag Airport JFK bhí eithne ag bheithimh ann. Chuir sí fáilte I ceallaigh rompú agus luachmhar uirthi iad a fheiceáil. Thug eithne cabhair do bhaim agus do áine a gcuid málaí a iompar chomh fada lena gluaisteáin agus thug sí siomh dómh chomh fada lena hárasán. Ní raibh a leithéad de radharc cosúil leis an gceann ó imneog árasán eithne feice ag mam a riamh. Bhí béle bra á ullmhú ag eithne agus mam ag bun taitneamh as na radharcanna. Níor fhada go raibh na colónaí go léir suite timpeall an mhórd agus cúpla glunne féine á fháil acu leis an duine. Iníoch an duine thuaigh an trúr acu chomh fada le Broadway agus bhreairteigh siad freastal ar cheol drama. Thógrach siad dul ag breathnú ar Mamma Mia. Bhí scothan ceol le cloisteáil ann. Cur a láthair iontach profisiúnta a bhí ann agus bíú go mór an costas ard a ghearrú ar na ticéad. An lá dár gcionn, theastaigh ó bhaim turas bus ar fud na cathrach a dhéanamh. Thnig siad gach sórt rud ó thiocháin ar mhór an bus. Thaithin sé go mór leo nach raibh díon ar an mus thar na siocháin ar mhór. Bhí as an lóithne gaotha ina gcuid grúige agus an bus ag tiomáint.
Bhí tróirí turasóireachta le micrófón ag labhairt leis na paisinéirí meabhail ar na foirgnamh a bhí le feiceáil ina dtimpeall. D'fhoghlaim siad annach chuid mar gheall ar stochmhallartáin nua Eabharc agus mar gheall ar an tubaiste uafásach a tharla ar an 11 meán fómhair 2001 agus mar gheall ar na bealaí ar pléach leis ó shinne leith. An lá ina dhiaidh sin theasta go bhfam dul i mbun siopadóireachta sa siopa clúiteach Macy's. Cheannaigh siad gach sórt airí fashion idir gúnaí, bróga agus seódra. Ba mhór an spórt a bhí acu sna seomraí feistis ag buint triail as gach sórt éadaí agus tuairimí á nochta acu. Cé gur cheannaigh mam agus Áine an túfás dó féin, ní dhearna siad dearmid ar an mort mhúgal bocht, dad agus ón, a bhí fágtha sa bhaile. Cheannaigh siad geansathe cisfeile agus bróga ratha dóibh. Thuaigh mam agus Áine a bhaile ag deireadh an lae sin. Cé gur gearr an Cuairt a thug mam ar eithne, bhí si cinnte dearfach go mbeadh cuairt eile á tuairteaí ar a dtriochmhar go luath ina dhiaidh sin.